La historia de Cristo diremos, que dará al mundo la luz, la paz y el perdón anunciamos, comprados en cruenta cruz, comprados en cruenta cruz. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo cantemos, melodías dulces cantar. Un tono alegre tendremos de Cristo en Navidad, de Cristo en Navidad. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo daremos, el mortal que va sin su amor, que Dios dio a su Hijo, diremos, y hallamos en él favor, hallamos en él favor. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. A Jesús todos confesaremos, Él nos dio su gran salvación. Por Él al Señor dirigimos con fe toda oración, con fe toda oración. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. Jesucristo vino a este mundo a morir por nuestros pecados y darnos la salvación. Nació en un pesebre, el cual realmente no era aceptable para una persona, mas para el Hijo de Dios era necesario para que así también pueda ingresar en nuestros corazones. De la misma manera, y poder recibir la salvación con un corazón bajo y humilde para los ojos de nuestro Señor. Vamos a seguir alabando esta mañana, vamos a cantar el himno número 110, himno 110, En la cruz. Herido triste a Jesús mostréle mi dolor. Perdido, errante, vi su luz, bendíjome en su amor. En la cruz, en la cruz, yo primero vi la luz, y Y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe, yo vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz, mi buen Jesús su sangre derramó. Por este pobre pecador, a quien así salvó. En la cruz, en la cruz, yo primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe, yo vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder, y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, en la cruz, yo primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe, yo vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el gran Consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, en la cruz, yo primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe, yo vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, en la cruz, yo primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe, yo vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Jesucristo limpió nuestros pecados totalmente. Por eso es necesario el poder seguir esa guía la cual Dios nos da. Muchas veces queremos poner a nuestro viejo hombre y ese viejo hombre nos ha guiado por un camino de perdición. Mientras el Maestro Jesucristo mismo está en nuestros corazones, Él quiere dirigir de diferente manera la forma en que nosotros tenemos de solucionar las cosas. Por eso, el seguir la guía es muy importante para nuestras vidas. ¿Y qué más si teniendo a los siervos que pueden guiarnos? Porque ellos también reciben la guía de los siervos, ¿no? Por eso, conectando el corazón, podemos avanzar. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno 275. Himno 275, Lo debes compartir. sola chispa enciende un fuego. Y los de alrededor caliéntanse muy luego. Así es el amor de Dios. Esto al experimentar, y este amor hay que esparcir, lo debes compartir. Las matas al brotar en bella primavera, las aves al cantar, las flores al abrirse, nos hablan del amor de Dios. Esto al experimentar y ver, lo debes compartir. Deseo para ti, mi amigo, este gozo. Confía en Dios así y hallarás reposo. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor, y a todos hay que repetir, lo debes compartir. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor, que a todos hay que repetir, lo debes compartir. Sí. El mensaje de la salvación es lo que realmente puede llegar a nuestros corazones, transmitiendo la paz de nuestro Señor alrededor de todo el mundo. Por eso también somos instrumento escogido para poder llevar este evangelio, que Jesucristo murió por nuestros pecados y por ese amor el cual tuvo hacia nosotros, hemos recibido la salvación. Así también mandamos saludos a los hermanos que sintonizan mediante las redes sociales, mediante Facebook, con la sigla de Misión Buenas Nuevas La Paz, y pueden también compartir con otros, así llevando la palabra, el evangelio, a aquellos que principalmente están lejos, pero quieren escuchar la palabra, compartiendo, comentando. También se comparte la palabra y el evangelio. Y a los hermanos que sintonizan mediante Jerusalén Radio, la emisora que está las 24 horas del día compartiendo con nosotros, mandamos un saludo muy fraternal. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 458. Himno 458, Junto a la cruz. Junto a la cruz do murió el Salvador, por mis pecados clamaba al Señor. ¡Qué maravilla! Jesús me salvó. A su nombre, gloria. su nombre, gloria, a su nombre, gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó. A su nombre, gloria. Junto a la cruz recibí el perdón. Limpió en su sangre está mi corazón. Mi alma está llena de gozo y paz. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó. A su nombre, gloria. Junto a la cruz hay un manantial de agua de vida, cual puro cristal. Fue apagada por Cristo mi sed. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó. A su nombre, gloria. Ven sin tardar a la cruz del Señor. Allí te espera Jesús Salvador. Allí de Dios hallarás el amor. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó. A su nombre, gloria. Y hasta aquí con la alabanza, hermanos. Vamos a dar paso al presentador esta mañana. Buenos días, hermanos. Sí, por la gracia de Dios, nosotros una vez más estamos aquí. Y en esta mañana, para empezar el culto de la mañana, vamos a invitar al hermano Martín Quispe para que pueda orar por el culto. Pase, hermano. Buenos días, hermanos, hermanas. Vamos a orar. Señor, esta mañana, Señor, hoy día, Señor, te agradecemos. Aún nos tienes reunidos, tu pueblo santo, acá en la iglesia, Señor. Reunidos, Padre, un día especial. Y agradecidos, Señor, por la salvación. Ese tan precioso, un regalo tan valioso nos has dado, Señor. Esta salvación tan precioso. Un día nosotros estábamos camino hacia el infierno, Señor. Pero un día, Señor, me encontraste. Señor, por eso estamos acá reunidos, Padre. Estamos agradecidos, Señor, por la salvación que nos has dado, Señor. Bendito Padre Santo, bendice a tu pueblo. Hoy día es un día especial. Tu pueblo reunido, Señor. Hoy día, un día especial. Señor, tú mismo dirija, tú mismo guía, tú mismo, Señor, dirige al pastor. Tu palabra, Señor, que vamos a escuchar para alimentar nuestro espíritu, Señor. Gracias, Señor, esta mañana. Así te pido, Señor, en tu nombre santo. Amén. Sí, gracias. ¿Cómo están? ¿Sí? ¿Durmieron bien? Sí. Algunos se quieren dormir ya antes de empezar el culto. No, recién está empezando, ¿no? Sí, por la gracia de Dios nosotros estamos participando aquí en la iglesia. No es nuestra fuerza, sino la gracia de Dios nos trajo aquí. Por eso, ¿a qué hora es la llegada a la iglesia? 10 en punto. ¿Seguro? 9:45. Hay muchos horarios. Sí, por eso esta parte nosotros tenemos que entender una parte muy importante, ¿no? Cuando nosotros llegamos a la iglesia, 10 menos cuarto tenemos que estar acá, sentados, ¿no? Porque el culto empieza a partir de las 10 en punto. ¿Sí? Amén. Sí, por eso muchas veces nosotros llegamos al trabajo, llegan así, a la hora en punto, ¿no? Puntuales. ¿Cuánto más a la iglesia tenemos que llegar nosotros para escuchar la palabra de Dios? Muy importante. Por eso, si nosotros llegamos 10, 10 y media, 10, 11, llegamos, tenemos a alguien que nos sigue. ¿Quién? Los hijos. Mira, ¿no? Ah, mi mamá va a las 11. Ah, yo también. Así, ¿sí o no? Entonces, si llega usted temprano, 10 menos cuarto, el hijo también mira. Ah, mi mamá va temprano, yo también voy a ir. Depende cómo nosotros actuamos en el hogar. Por eso en esta mañana vamos a continuar, vamos a invitar a hora de testimonio, vamos a invitar la vida de creencia, también un poco tocando el campamento de casados, al hermano Omar Condori. Vamos a invitar, por favor, para que nos pueda testificar. Sí, buenos días, hermanos, a todos. ¿Cómo están? Sí, realmente estoy muy agradecido, ¿no?, delante de Dios. La verdad, no, me cuesta estar aquí adelante, ¿no?, frente de ustedes. No sé cuántos años han pasado de que estoy aquí arriba compartiendo mi testimonio. Van a disculpar mi voz, ¿no? Estoy un poco ronco. Esa excusa quería agarrar para no estar aquí hoy día, pero no sirve nada, ¿no? Las excusas. Sí, realmente estoy bastante tiempo acá dentro de la iglesia, Dios me permite. A pesar de tantas situaciones, dificultades o rebeldías en algún momento, ¿no? Dios nunca me ha permitido estar lejos de su iglesia. Yo estaba lejos de él, más bien. Entonces, estos últimos tiempos me está permitiendo servir, ¿no? De una y otra forma. Tuve la gracia de participar también en el campamento de casados, que fue un reto muy grande para mí, ¿no? Porque, aunque sí soy casado, pero siento que todavía no, ¿no? Porque, digo, cuando son casados, en mi mente está hermanos mayores, con una vida más grande, ¿no? Con unos hijos más grandes. Yo recién estoy empezando, digo, ¿no? Entonces, no, todavía no comparto con ellos. Pero el otro punto era, ¿no? Bueno, al ser Caranavi un pueblo, tiene un clima, ¿no?, muy tropical, ¿no? Otra cosa que tampoco me gusta mucho. Y lo tercero era que en lo posible había que acampar, ¿verdad? Porque allá en, ¿conocen la mayoría el terreno de Caranavi? Entonces conocen, ¿verdad?, cómo es. Entonces la mejor opción era acampar, ¿verdad? Y es otra cosa que tampoco me gusta. Entonces había muchas cosas que dentro de mí decían: "No, no, difícil que participe, no, no me gusta mucho viajar a esos lugares". Pero este año Dios me permitía ir tres veces a Caranavi, ¿no? Entonces, tuve la gracia, ¿no?, de ir con los jóvenes también hace un mes, más o menos, para compartir también con ellos, ¿no? Pasar el momento ahí. Y la tercera vez para el campamento de casados. Aunque mi carne no quería ir, no quería participar, pero pude ver, ¿no?, muchas cosas, aprender de los hermanos, sus corazones, me contaban. Muchos de allá, de los hermanos de Caranavi, muchos me conocen, ¿no? Porque ellos son hermanos ya antiguos también. Muchos me conocen desde que yo era niño. Entonces me hablaban un poco, yo recordaba, ¿no?, también cómo mi papá en ese momento, él también participaba, ¿no? Mediante él, toda la familia llegó a conocer la iglesia y el evangelio verdadero. Entonces estaba muy agradecido, ¿no? Podía volver con un corazón distinto. El pastor nos enseñaba también la vida de creencia, ¿no? Como cabeza del hogar, que somos muchas veces los los esposos. Entonces, tenemos que tener una vida de creencia muy crecida, ¿no? Para poder vivir felizmente dentro de nuestro hogar. Así, hermanos, entonces, este tiempo Dios me está enseñando a negar a mí mismo, ¿no? Ya lo hice tres veces yendo a Caranavi. Este tiempo también Dios me permite estar dentro de los jóvenes, ser subencargado, también ser subguía de la zona 5. Yo no tengo idea de cómo hacer muchas cosas, mucho menos esas cosas. El hermano Jorge Parrado, como tal vez la mayoría sabe, él se encuentra de viaje también. Entonces, me toca ser también, ¿no?, encargado de la zona 5 en estos días de su ausencia. Yo buscaba, ¿no?, por mi parte, aprovechando que están de visita los pastores, ¿no? Pastor Rubén, estaba Pastor David, ¿no? Porque los demás evangelistas viajaron a Chulumani, ¿no? Yo trataba de conseguir de ellos ayuda, ¿no? Para que dirijan la zona. Ese era mi corazón, ¿no? Mi comodidad, pero Dios tampoco lo permite así, ¿no? Y de esa manera también me hace buscar su palabra, me hace entender, me hace estar más cerca de la iglesia, porque yo qué puedo compartir con ellos, no tengo sabiduría, ¿no? Mucho menos con los hermanos de la zona 5, que ellos tienen una vida de creencia, tal vez yo digo más que la mía, ¿no? Entonces, viendo mi propio ser es difícil para mí, pero confiando en Dios, yo no puedo compartir nada de sabiduría. ¿Qué puedo compartir? Solo la palabra, ¿verdad? Entonces, así, hermanos, esta mañana quería compartir un poco mi testimonio e invitarles también, ¿no?, a participar de las distintas actividades que tiene la iglesia, ¿no? Realmente es muy grato participar en esas cosas, porque el resultado es diferente, ¿no? Entonces, eso es, hermanos. Muchas gracias. Sí, gracias. También vamos a invitar en esta mañana al hermano David Huanca, que nos pueda testificar. Pase, hermano. Muy buenos días, hermanos. Espero que estén todos muy bien. Bueno, en esta mañana quisiera compartirles un poco acerca de mi testimonio de salvación. Bueno, viendo, ¿no?, estas fechas más o menos, haciendo los cálculos, ya van a ser aproximadamente 11 años que yo recibí la salvación así. En verdad, el tiempo pasó muy rápido así. Veía, ¿no? Mi familiar, mi hermana, es la que llegó primeramente a la iglesia, así, más o menos el año 2009. Entonces, a través de una actividad de IYF. Entonces, muchas veces ella intentaba así como llevarme, ¿no? Invitarme así. En ese entonces yo era niño, así más o menos tenía 10, 9 años más o menos. Pero en verdad ella luchó bastante conmigo así, para que yo pueda llegar así. No fue hasta el año 2015 cuando ella me invitó, ¿no?, para poder participar del Campamento Mundial de Perú en enero. Entonces, al principio yo lo veía como un viaje como más para poder conocer otro país, ¿no? Y en verdad, estando allá, el segundo día del campamento, así, en Perú, era el 3 de enero, así. Justamente nosotros habíamos llegado para poder pasar Año Nuevo allá. Nos quedamos así, en la casa de un hermano, ¿no? Tal vez conocen hermano Christopher y hermana Silvia. Entonces, cuando llegué allá, pasamos Año Nuevo en su casa, ¿no? Y al día siguiente ya comenzaba el campamento así. Entonces, al principio era como un poco, no sé, como no estaba muy acostumbrado, ¿no?, a poder quedarme tal vez con otras personas, así, porque nos dividen, ¿no?, por grupos, en diferentes hoteles, así. Era una experiencia muy diferente para mí, así. Pero en verdad, poco a poco, con las actividades y demás, podía acercarme más así, a mi maestro, a los demás jóvenes así. A pesar de que había jóvenes de Bolivia, ¿no? Pero como era la primera vez que yo estaba participando en una actividad así, yo no conocía a nadie prácticamente así. Por eso escuchaba más atentamente, ¿no? Porque cuando tienes amigos, entonces más fácil es poderte distraer, ¿no? Pero, en verdad, como no podía conversar al principio muy fácil con ellos, entonces fácil podía llegar a escuchar así. Cuando el pastor compartía, pastor Cristóbal compartía, ¿no? El libro de Génesis, así como al principio la tierra estaba desordenada y vacía, y después él dijo, ¿no? Que sea la luz, y fue la luz así. Esa fue la prédica a través de la cual yo pude como recibir la salvación así. Él claramente compartía, ¿no? Cómo ejemplificaba, ¿no? A través de esa palabra así. Como antes de que nosotros recibamos la salvación, así estaba nuestro corazón, ¿no? Lleno de pecado así. Por eso estaba desordenado, vacío así. No había esperanza, no había luz en la vida así. Pero en verdad únicamente a través de lo que es la sangre de Jesucristo pudo llegar, ¿no? La luz así, a ese lugar. Y después, de la misma forma, el pecado así fue arrancado así de nosotros. En verdad, yo en ese momento, a pesar de que yo unos años antes había escuchado así, en un culto que me invitaron, ¿no? También pasé a la ola del evangelio, yo escuché así. Pero en verdad, en ese momento era como muy diferente así. Como pastor también daba los ejemplos y demás, entonces me ayudaban a entender de mejor forma así, ah, en verdad, Jesucristo pagó por mis pecados así. En verdad estoy muy agradecido así porque después de eso, ¿no? Ya podía integrarme así de a poco en la iglesia, ya podía asistir a los cultos y después de tiempo también ya a las actividades, ¿no? Que íbamos realizando así con los diferentes grupos, ¿no? Como les decía, ¿no? Ya pasaron alrededor de 10 años ya que Dios me permite estar así dentro de la iglesia también. He podido ver cómo Él ha trabajado grandemente así en mi vida, así, permitiéndome diferentes cosas, ¿no? También enseñándome, sobre todo también a través de los pastores, así. Muchas veces he podido como ver así, cómo Dios desde tan pequeñas cosas ha podido en verdad trabajar en mi vida así. Y voy viendo, ¿no? Así, cuán diferente hubiera sido mi vida así, si en ese momento, como Dios no hubiera agarrado mi vida así, ¿verdad? Puedo ver cuánta diferencia puede haber, ¿no? Como entre, como los dos destinos así que hubiera habido, ¿no? Pero en verdad, a través de la guía, como les decía, ¿no? De los pastores, también de los diferentes ministros y los hermanos, así, en todo este tiempo, cómo ellos muchas veces han podido intervenir mi vida también, a través de la palabra compartiéndome, puedo estar agradecido así, porque en verdad puedo ver como que de esa forma Dios va cuidando así mi corazón también. Muchas veces, tal vez, cuando debido tal vez a alguna dificultad puede querer como caer, ¿no? Pero no ha permitido hasta ahora que pueda como dejar su palabra en verdad. También este tiempo Él me permite, ¿no? Poder estar dentro del grupo de encargados de lo que es el área de danza, sí. Entonces, también a través de eso me ha permitido conocer diferentes países, ¿no? Eso es algo que antes yo no tenía como pensado, ¿no? A poder viajar así, a Perú, a Colombia, Argentina, así. Pero en verdad, todo Dios tenía preparado desde el principio, ¿no? En verdad, así pensando también más a profundo, ¿no? Le pido a todos ustedes también sus oraciones, así por mi vida también, para poder seguir, ¿no?, dentro de este camino en verdad que Dios me ha permitido hasta ahora. Muchas gracias. Sí, gracias. Entonces, en esta mañana vamos a ver un video, un resumen del campamento de casados. Varios hermanos fuimos, ¿no? Campamento de casados. Pero algunos se quedaron. No han visto. ¿Solo escuchar es lo mismo? Tiene que participar, ¿verdad? Sí, mucho más mejor. Ya, entonces vamos a pasar. ¿Sí les gustó? Sí, tienen que participar, ¿no? El próximo, ¿verdad? No digan sí nomás, sino hay que participar, hay que estar junto con los hermanos. Muy hermoso, hemos conocido también una catarata, ¿no? Muy lindo. También hemos hecho mucho deporte, hemos jugado, mucho fútbol hemos jugado, los varones. Sí, entonces, continuando con el programa, vamos a invitar al coro Nueva Alegría, que nos estarán interpretando dos alabanzas. El Señor es muy precioso, y el segundo, Señor, ¿quién entrará? Entonces, adelante, hermanas. Sí, gracias. Entonces, en esta mañana, la parte más importante, vamos a escuchar la palabra de Dios. Pero antes, rogarles a los hermanos que puedan poner su celular en modo de vibrador o en modo de silencio, ¿no? Si es muy importante, entonces, modo vibrador, ¿no? Para poder no interrumpir cuando esté compartiendo la palabra de Dios. También en este día nosotros llegamos aquí por la gracia de Dios. Solamente es por su misericordia podemos estar aquí. Entonces también el culto, como habíamos dicho, empieza a las 10 de la mañana, antes de las alabanzas. Por eso muchos hermanos estamos acostumbrados a llegar a cualquier hora. Tiene que ordenar su corazón, ¿verdad? También nosotros tenemos que preparar nuestro corazón antes de llegar, antes de venir, preparar nuestro corazón para escuchar la palabra de Dios. La palabra de Dios es muy importante para nuestra vida de creencia. Entonces, cada uno prepare, ¿no? Vamos a invitar en esta mañana al pastor Andrés Lim para que nos pueda compartir la palabra del Señor. Adelante, pastor. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Sí, muy buenos días. Sí, esta mañana vamos a ver, ¿no? El libro de Levítico, libro de Levítico, capítulo 4, desde el versículo Capítulo 4 de Levíticos, verso 27, kawkhat liyt'apxañäni. Utjänwa Chullimani markanxa seminario. Uksa tuqinaw liyt'asipkayätan akaxa. Taqin jikxatxaptati. Mä pobre jaqitixa jan amuyt'askasina Tatitu Diosan arunakap contra jucha luranixa. Kunapachatixa jucha luratapata amuyt'asxani, ukapachaxa mä k'umara qachu cabra ofrenda apanirakini. Uka qachu cabran p'iqipxaruwa amparanakapa luqxatasawa kharinukxani. Ukhanstix, kawkhantixa nakhantayañataki uywanakaxa kharinukutaki ukkharu. Ukata sacerdotexa mä juk'a wilampi luk'anapa jurist'asaxa nakhantayañatak luqtäña altara esquina waxranakaparuwa jawt'arakini. Ukatsti wila jilt'xän ukapachaxa altaran kayuparuwa warxatarakini. Ukhamarakiwa taqpacha lïk'xa apsurakiniwa, kunjamatixa suma thapiñataki luqtäwita apasxixa, ukhamaraki ukatsti Chullimani markata purt'anxapta akaruxa. Diácono Valentín, jupanakaw diáconomp chikt'ata. Thakixa nayrapachaxa sumaskänwa, jichhaxa awasir wal purt'atayna, ukatxa jichhax mä juk'a ch'amjamaw jutxaptxa. Taqiniwa juntuki saraptxa, Caranavi purt'apxarakta, Caranavi thakinxa, mä juk'ita wali Chullimanirus ukapachparaki wali peligronwa. Ukata jan sarañ munapkiti Chullimani markaru. Wali, wali sumawa Chullimani saraña. uka alquilerankanwa, uka edificiox, uka salonasti wali jach'arakïnwa. Ukatxa jilatanakax, janisa mä ministro utjchi. Puripta, ukatxa jupanakax tantacht'asipxänwa, ukatxa jupanakampixa mayarukiw tukt'apxayäta. Machaqa hermanoksa utjarakïn sábado arumaw tukt'ayxapta, ukat uka arumpach jutawayxapta. Janiw kunas uñjaskiti, janiw luz utjkarakiti. Ukatpï wali barranconakan ukaru, janiw maynix jikxatapkaspat ukar jalt'aspa ukaxa. Akhakamaki jakchï sasaw sapxayäta. Evangeliosti uka aynacharu purt'arakixa. Radio Jerusalén, jupas utjarakiwa. Asuntkama purt'irïtana uka radiox, 5 hora juk'ampi manqharu, Asunta sataw uka lugarax. Uñt'aptati jumanakaxa, jumax La Paz markak uñt'atax, ¿no? Uka La Paz Chukiyawu mark wal munaptax. Ukat juk'ampi mantañaw aynacharu, Asunta sata mä marka. Chulmanits juk'amp jach'ätänawa. Utjarakiw jilatanakax qhispiyatanakaxa. Evangelioxa uksa tuqirux purt'askarakipï. Ukhama uksa tuqinakarux purintaskixa. Ukhama kutt'anxapxarakta jilanakampi. Nanakax wali Dios pagarapxayät Tatituru. Tatitux ukhamawa evangelio apañatakixa, uka aynachanakar purt'añatakix irpapxitu. Aka alwatax jilanak uñkatxa, walt'atäpxixaya. Jumanakax qhispiyasiñ katuqaptawa. Katuqaptaxaya. Walt'at lugaranaka utji evangelio parlañanakaxa. Aka Chukiyawu La Paz markanxa, waliw akan irnaqañanakax utji. Y ukhamarakiwa lurañanakas utjarakixa, seminaristanakaxa. Sapüruwa jupanakaxa lurañanakapax utji. Sapa semanawa carcelarus sarapxaraktwa, arunak qhanañchiri. La Pazan qawqhas utjixa, jumanaka yatiptati, kawkhans utji cárcel, jumanaka San Pedrokxa uñt'aptaxa. San Pedro manqhanxa, 4000 jaqinaka uka manqhan utjixa. Walt'ataniwa. Wali jach'achixaya. 12 sectoranaka utji. Nanakax kimsarukiw, kimsa sectoraruki nanaka parlxayapta. Ukatxa cárcel mantasin qhanañchtanxa, juchararat jis, juchararapinist sasaw sixa, sapxi jupanakax. Infiernoru sarata jis sasa sapxi. Ukatxa walt'at jaqinakaw isch'ukapxarakixa. Maya payat walt'at jupanakax qhispiyasiñ katuqapxiwa. A veces nayaxa, ukhama sarta, ukatxa qhanañchta, ukat jak'acht'asipxi jupanakax wal jachapxi, ukat Dios pagarapxi. Jamillaxas apanukuwax armasxitu nayatx sapxi. Kunapinichi, kunapachkam akanqamchixa, ukham jachapxi. Ukham arunak qhanañchapta, ukat parlxayapta, Tatitun munasiñap uñacht'ayapta, ukat jupanakax wal jachapxixa. Chachachixay, pero ukham chachpachax jachiwa. Dios pagara, pastor. Diosax jumaru khithantam nanakar yatichirix, jall ukham sasaw sapxi jupanaka. Jupanakaxa chuymapx wal jist'arapxix nanakaxa, qhanañchapta arunakap. Yaqhipanakax pachasirakiwa. Ukat Biblia jist'arapta, ukat nanakaxa entiendeyapta, ukatxa jupanakax yaw sapxiwa. Cárcel manqhanxa juk'ampi nanakaxa mant'añ munaptxa, qhanañchañatak uka preson jaqinakarux. Waljaniw uka manqhan qhispiyasiñ katuqapx, Santa Cruzan juk'amp jach'awa, Palma Sola ukanx. Ukar wali amuyt'añ wali utjixa. Carcelatakchix parlxa. Palma Sola mantasaxa, mä markäkaspas ukhama amuyasi. Arunak qhanañchapta. Ukat maynix siw kuns manq'añ munta. Nayaxa wal Dios pagarsma, manq'a invit'irisma. Ukat presoxa invitt'arakispati, sasaw nax lup'ir. Kuns jumax manq'añ munta. Taqi kuna utji, pollo frita, taqi kuna utji. Ukat pollo sapta nanakax. Uka manqhana restaurante utjäna. Ukat manq't'ayitu. Nayaxay jupatak alañaxächispax, pero jupaw natak aläna. Utjarakïnwa mä lugaranxa VIH usuni, tuberculosis usuni, sida usuni, mä lugarankarak. A veces ukhar mantapxaraktu evangelion arunakxa, jupanakar qhanañchatarakiw. Yaqha chiqansi drogadkamakirakiw, ukhanx utjaraki. Taqi chiqar mantasaxa, wali ukanxa munasixa taqikunawa, cementir kipkakirakiwa. Edificionak utji ukham walja pisonakan ukar mantasaxa manqha, ukan ikipxi cementerio kipkakiwa. Benin ukhamaraki janiw murunikiti. Janiw ukan murallantakit Beninxa. Walt'ataraki ukanxa, ukhamarakiwa. Visit'apxarakta ukanakaruxa. Alwat parlasinxa. Kunats jumanakxa akankxaptaxa. Wal arunakxa ist'añma jupanakaxa. Arunakxa jupanak ist'apxiwa, juchararätwa sapxi jupanakaxa. Ukatxa arsupxi, jupanakax wal Diosaruxa purt'añ munapxi. Walt'at hermanonaka utjix, qhispiyasiñx katuqtanwa. Ukat kunat sapa domingo jutaptax saptaxaya. Walt'ataw hermanonaka juti qhispiyatanakaxa, domingonakaxa akawjaruxa. Evangelio apasawa, walt'at jaqinakawa katuq qhispiyasiñxa. Tatiturux walpun jach'añchapxixa. Jumanakaxa katuqaptat salvacionxa. Jumaxa kawkhanktasa. Iglesiaxa nukt'iwa, sarañäniwa sasina. Jumax qawqha maranaka jakapxätax waranqanaka, 500naka, jakañ munapta, 100t jakañ munta, mä 60ruki purt'apxät, inas 70ru. Kuns ukat jumax lurtaxa, manq'aña, purakar phuqt'aña, juk'amp taqikunan liyiña, ukat taqikun munapayaña, ukanak munapta jumanakax. Yaqhipaxa wali sumanak manq't'i, yaqhipasti janirak aski, yaqhipaxa wali suma isini, yaqhipanakasti janiraki ukarux utjkarakiti. Ukhamaraki tenis ukanaks yaqhipax wali suma, wali jila alaninak alt'asip, yaqhipanakasti menos pachakiraki. Ukat qhispiyasiñ katuqtan, uka suma evangelio, janiy qhipanakx ist'añ munkiti, juchañchapxakiw ansinsa. Ukat muniwa, Diosaruxa uñstañ muniwa suma luräwinakampi, janiw puedkiti. Qawqhaniptas jilanak jumax anchhita horasana walt'atäptaxaya. Evangelio apañasaw jiwasax taqi chiqaru arunak qhanañchiri. Juma tuqiw sarañapax evangelioxa. Jupanakasti qhispiyasiñ katuqapxañaparakiwa. Diosaxa wali kusisitäniwa. Amén. Ukhamaw jumax jiwañamaxa. Kunjams jiwañamaxa? Aka uraqin wali sum jakasa, manq'asa wali suma, suma sarnaqasa, janir jiwki, ya, nayax wal manq'awayta. 10 lutinïtchixa, doctoradotchixa, phisqa utunirakïtu, ukatxa jiwawayxa. Ukhamt jumanakax munapthakaña. Janir jiwkasa. Janiw nän jakañax walikiti. Naruxa Diosaw qhispiyasitu. Karanamp sarasa, chuluman sarasa, ukanakar arunak yaticht'iri, jan ukhaxa ist'iri. Ukax wali suma usu, ukham usutasipkani qhipanakaxa, ukatxa arunak ist'asaxa, qhispiyasiñ katuqi. Infierno sarañapänwa. Ukatxa qhispiyasiñ katuqarakiwa. Kawkhakamas Diosaxa purt'aspaxa evangelio arunak apasaxa. Ukaxa, ukham nayax awisa amuyt'a jiwañkama, jall ukham amuyt'a. Jumanaka ukhamt amuyt'apxarakta, janit jiwañ munapkta. Naxa walja kutiw ukham nax velorionsa parlt'txa, jiwatanakarux nax aruntu, cajonankaskchixay. Ukatxa uñjat'apun nax ajanupxa. Janit jumanakax jiwat jaqir uñjatapkirïta. Amuyatat jakaskmachakiwa, ikt'kaspas ukham. Hermano, ukatxa arsunim siskut, janiw arskiti, kunjamasktas, jakaskmachaktaw. Arsut janich, janiw arskiti. Ukat parlapta. Ukat nayaxa ña arktxakiwa, sasaw nayaxa arsta. Nayax ukhankarakiw, cajonankarakiwa, chiqas, jumanakax janit ukankapkätaxa. Janiti, jani yatktanti. Arumanti cajonankchiñan, may qharuruchin uk jani yattanti. Arkaskakiwa saptawa. Janiw aka uraqinxa yaqha utjkiti. Kunas juk'ampi askix sumaxa. Evangelio arunaka apañaw wali sumax Diosax kunapachkamay sischistani ukhakama. Qhipa urükaspas ukhamaw parlasktanchit urasin. Levítico qillqat liyt'atan jichhaxa. Levítico capítulo 4:27. Mä pobre jaqitixa jan amuyt'asisina Tatit Diosan arunakapa contra jucha luranixa, kunapachatixa jucha luratapata amuyt'asxani, ukapachasti mä k'umara qachu cabra ofrenda apanirakini. Ukham juch lurasaxa, aka jaqisti, mä jaqix juch luri, juchararawa. Ukat juchararasaxa, Diosaxa, ukaruxa, maldeciniwa y t'aqhisiyaniwa. Dios contraxay sayt'chix. Uka mandamientonak, leynakapxay aynacharux apxchix, jiwañakiw jupatak utji. Levítico 4:25, ukansti mä jaqi utjatayna siwa. Ukat jiwayatana, lunthatasitayna, jan walinak, wachuq juchanak luratayna. Ukham juchanak lurasaxa, ukat aka jaqixa, kunjamsa q'umachasispaxa, uka juchanakatxa, aka Levítico qillqatan yatichaskit. Ukatxa qhip qhipa versículo sarakiwa. Ukhamarakiwa taqpacha lik'xa apsurakini, kunjamatixa sumank thaphiñataki luqtapxätam. Biblianxa yaticht'istu jiwasarux mä jaqitixa juchanïchixa, kunjamsa juchapxa q'umachasispaxa. Ukataw Diosaxa, ukatxa, mä aski jaqixa Diosaxa irnaqiwa, Diosaxa jupa jaqxaru. Ukat iglesiaru juti, ukatxa purt'aniwa, ukat jupanakax iglesianxa, yaqhipax juchanisipki, ofrendaski, ukat diezmas jupas kusisitay churchi, sacrificio juchanikiskiwa. Biblianxa yatichistu jiwasarux, mayniwa juch luri. Kunapachat tukuyx ofrenda churixa, ukampixa p'amp'achatäpachati, q'umachiti, Diosaxa bendeci, ukat jupamp chikt'ata. Walt'at jaqinakawa, arunakxa ist'apxiwa, jupanakaxa juchanïsipkakiwa. Kunjams jupaxa q'umacht'asispa juchanakapatxa, janiw yatipkiti. Éxodo qillqatanxa, Moisesax monte de Sinaíkan ukhaxa, mandamientonak katuqän ukhaxa, Israel markaxa, uka Sinaí manqhanxa, janiw wali lurañanakaruw purxapxäna, Moisés, 40 mara, 40 aruma jupanakax suyapxäna, Moisesaruxa, ukham suyt'asax jupanakaxa, jucharuw purt'xapxäna. Ukatxa mä waka qallu lurasipxänxa, qurita. Ukatxa, uka waka qalluxa, jupanakax ukaruw jach'añchapxäna. Juchwa lurxapxäna. Moisesasti ukat saraqasaxa, pueblo Israel markar uñtasaxa, ukat jupaxa, janis walïkitixa, juchara lurtati Dios contrarakisa sasaw sän jupaxa. Ukatxa, nayra mandamientoxa, jani jumanxa, mä pachacharuxa, mä uywa, umax yupaychätati sixaya, mä waka qallu qurit lurataru jupanakax yupaychxapxäna. Kuns Moisesax wali sum yatïna, jupanakax juch lurapxäna. Ukataw wal colerasïna Moisesaxa, ukatawa asxarthapirakïnwa, uka tablanak jaqt'anxänwa. Uka mandamientoxa, Israel markampitakïn uka mandamientonakax, ukat Moisesaxa vueltat mayi Diosaruxa. Q'umacht'apxita, p'amp'acht'apxit juchanaka sasaw säna. Ukatxa, Tatituxa perdonaniw sipi. Jichhürunakanxa walt'ataniw ukhamäpxarakixa. Ukatxa, wachuq juch lurapxi, ukatxa, perdont'ita saw arnaqasip jupanakax. Tatitux perdonxitu, vueltatxa, wachuq juch lurxarakiki, vueltatxa, perdón maykarakiki, Biblianakaxa, Biblianxa siwa, ukatxa vueltat juch lurixa, ukham vueltataraki perdón mayi. Ukatxa Diosaxa perdón pachat uka juchanakxa. Aka Éxodos taqt'asipxañäni. Éxodo 32. Ukat Moisés chachaxa, ukatxa Tatituru mayïna. Levitanakaxa Moisesan arunakaparuxa phuqhapxänwa, uka uruxa 3000 chachanakawa jiwarapxäna. Jumaxa espada katthapi sasaw säna. Kunürutixa juch lurkatayna uka uruxa. Uka 3000 jaqinakawa jiwarapxatayna. Diosaxa janiw uka juchxa p'amp'achkänti. 30-nsti kamsarakisa. Ukat yaqhip arumarjasti Moisesaxa jaqinakarux sänwa, jumanakaxa wali jach'a jucha luraptaxa, jichhasti nayaxa qawqhankitixa, Tatituxa ukharuwa makhatäxa mayiñataki, ukata inacha uka juchata perdonapxistani, sasina, ukat nayax makhatäwa sänwa Moisesaxa. Kunatsa Moisesax vueltat makhatañ thaqpachanxa. Moisés ukampisti ukhankisa Tatituxa ukharuw kutt'asinxa säwa. Chiqpachapuniw jaqinakar wali jach'a jucha lurapxi qurita mä diosa luratasa. 30 liyt'atanxa. Ukampis Moisesaxa kawkhankitixa Tatituxa ukharu kutt'asinxa sänwa. Chiqpachapuniw jaqinakaxa wali jach'a jucha lurapxi qurita mä diosa lursusisinaxa. Ukampis jichhax, ukampisa nayaxa achikt'asmawa, perdonapxmaya juchanakapat, jan perdonaña munksta, ukhaxa sutixa apsxam kawkïri librutixa qillqatäkta ukhata. Ukampis Diosaxa Moisesarux sänwa, nayaxa libroxansti khititixa naya contra jucha lurki ukarukiwa sutipxa apsüxa. Jichhasti saram ukhamaraki jaqinak irptam, kawkha chiqarutixa sisksma ukharu, nayax angelanakwa irpasinkätam, nayasti jupanakaruxa mutuyaña uruxa purinisti uka uruwa juchanakapatxa mutuyaskäxa. Ukatsti Tatituxa jaqiruxa mä usumpiwa t'aqhisiyäna. Aaronaxa lurki uka waka qallu yupaychapxatap layku. Uka uruxa 3000 jaqinakawa utjäna. Levítico qillqata liyt'atanxa. Yaqhipanakaxa lup'ipxiwa, perdón mayisixa uka juchanaka p'amp'achitani jall ukham lup'iptaxa. Éxodonxa, ukham wali jucha luratapatxa jiwarapxiwa 3000 jaqinaka. 3000 jaqinaka jiwarayasax kunjamasa, jupax Diosax munant perdonañxaniw, ukhamakisipkänwa. Aka alwatanxa, Levítico qillqatanxa, ukatxa jiwasarux yatichistuwa ofrenda juchanakat churaña. Diosax uñtanistuwa, janiw juchax utjañapäxit sasin. Diosaxa jiwasamp chikt'atawa. Levítico 4:28. Uka qachu cabrana p'iqipxaru amparapa luqhatasawa kharinukxani, kawkhantixa nakhantayaña uywanakaxa kharinukutäki ukkharu sarakïnwa. Ukatxa juchanakax q'umachiñatakixa, ukhamaw jiwasaruxa wal amuyt'ayaskistu. Kunjamatix jucha luratapata amuyasinixa, juchanakapat amuyasinixa, jupaxa kuna juchti lurawaki ukax, uka juch luratat qhipatxa, ofrenda apanini, ukatxa yatiñasawa siwa, juchanakasata. Ukat jiwasaxa yatiñäni juchanakasatxa, amuyt'asiñäni, ukata ofrendaxa apansna siwa. An cuando juchay lurchi, ukat jan amuyaschi juch luratapxat, ukax janit juchäkix, Jichhürunakanxa, jichhax k'aristanwa, jan walinak jisk'itanak jach'anak lurtan, ukat jiwaskamaxa, jani jiwas amuyatat janis juchäkaspa ukham amuytanxa. Ofrenda apaniñatakisti, kunas wakisixa, qhanak akan arsuskixa. Kunapachatixa jucha luratapat amuyasxani, ukhasti mä k'umarsi. Jiwasax jucha lurañänixa, yat'a juch lurtwa amuyt'asxañäni ukxa. Jani taqinisa. Lurstan ukhasa, jan walinaksa, jani amuyasktanti juchäkaspat ukhamax. Jani chuymaskam uka juchax mantkiti. Ukhanxa, ukatxa, sitix jumax amuyasït juch luratamata siwa. Nayaxa juch lurta. Diosax naruxa maldicitaniwa sasa. Nayruxa maysarupan t'unjitaniwa siwa. Kunapachat jan uka chuyman utjkixa uka. Jani ofrenda apankaniti. Ukat juchapatx yatisiñapapa, amuyasiñapawa siwa. Aka iglesiar purt'antan ukatxa, ukax wali jan amuyt'añjamawa. Yaqhipan uñkatsa, Diosatxa jayankaskiwa, uka jilasti kuns lup'i. Nayax jutasktwa iglesiaruxa siwa. Nayaxa iglesian sirviskaraktwa. Jakawip'uy, janiw jumax Diosanktati, jumax Diosat jayanktaw. Uka jilatax amuyit janicha, jani amuykiti. Nayax jutasktwa iglesiaruxa siwa. Janiw nayax juch lurkti siwa. Ofrendasktwa, sirviskaraktwa. Kunats jan nayampiki, janiw jumax Diosampïktati. Supayaw katthaptam. Jupaw katuntastam supayax, kunjams nar katuntitu. Jumarux supaya apnaqasktam. Janiw amuyt'asiñ munkiti. Ukataw parlapta, ukat parlasaxa, jumaxa wali jach'ach tuktaxa. Kunats nayax jach'achayaxa, siwa. Ukat ukham parlkas, parlkasaxa. Jani amuyt'askiti. Ukatsti, ukat amuyt'asinit janicha. Amuyasinit janicha, janiw amuyaskaniti. Jumaw ukham sarnaqaskatxa aynacht'ataw t'unjätawa sasaw saptxa. Nayaxa askikiskt, walik lurasktxa. Jumati ukham jakaskätaxa aynacht'ataw, jakawimxi t'unjasïtaxa. Ukham parlkasasa. Aka pachpans ukhamarak, janiw juchak lurkiti. Ukatxa, juchapti amuyt'asispaxa, ofrendax apanispawa. Uka ofrenda apanisaxa, ukarux amparu luqxatani, juchapxa uksaruwa trukakiptani. Ukatxa juchapaxa p'amp'achataxa. Ukhamarakiwa jiwasax iyawsir jaqinakaxa, iglesia taypin jani iglesiar jutaña ukakïkiti, jani ist'aña ukakïkiti, jani ukham arkañ, arkañ ukakïkiti. Ukat iglesia jutsaxa, jiwasax yatiqañasawa, kunjamsa mä cristiano jakaspa uka. Uka campamento de casados sartanwa. Uka mä utjäwinxa p'iqipxi jupanakaxa. Ukhama uka campamenton parlaptxa. Janiti iyawsañan jakapxanixa. Janipuniwa, jani utjkaniti kusisiñapaxa. Jumanakax amuyt'aptati. Akankiti mä p'iqi, mä utjäwina. Mä chachawa, p'iqjama ukan sayt'ixa. Jupatix jan yatiqkanixa, janiw utjkaniti samaraña ni kusisiña. Ukatxa yatiqañapaw mä chachaxa. Janit jumanakax yatiq kunjamsa kusisismax utjäw taypinxa. Jiwasaxa yatiqañasawa, iyawsañ tuqi jakañxa. Jani ukax a la fuerzakit, jan ukasti, jiwasaxa iyawsañampi. Ukat warminakasti yanapt'añapawa esposonakaparu. Kunjam sumanakax warminak yanapt'apxasmaxa. Nukt'apxasma iglesiaru, kunaru. Janiw jupax yatiqkiti iyawsañ tuqitxa. Jupaxa mä infiernon sakkaspa ukhamawa. Ukatxa ch'axwaña utji, ukatxa jupaxa kuna lurañachi akachi ukhamakiw jupax jalnaqi, ukhama jisk'itaki, taqi kunatsa ch'axwañakiwa. Mä utjäwinxa infiernökaspas ukhama jakapxi. Jupaxa, chachaxa mä p'iqichixay mä hogaranxa ukhamaki jupanakax jakapxi. Esposampis janiw walt'añ utjkiti. Uka iyawsañanxa, chhaqata, mä chachatawa piende familianxa wali sum jakasiñapaxa. Ukatawa casadonakaxa, ukatxa mä p'iqipxi jupanakax utjäwinxa. Mä jaqitixa uñt'aspa, juchap uñt'asispaxa, ukatxa jutaspawa, ukwa munaraki Diosax jiwasatakixa. Mä discípulo utjänxa Jesucriston, Pedro satänwa uka chachaxa, uka discípulosti 12 discípulot mayänwa. Jupaxa wal munan parlaña, wali parlt'irïnwa. Kunats uka 12-txa jupaxa ukham chuymanipachat. Nax wali sum lurta, nayax wali sum jaqitu. Uñxatt'apxsnati San Lucas qillqatxa. San Lucas capítulo 5. Capítulo 5, verso 10. Arum paqarawa, jupaxa thaqhatayna chawlla katjañataki. Ukatxa jumaxa qanxa manqhar jaqt'am sänwa Tatit Jesusax. Ukat jupax walt'at chawllanak katsutanax. Verso 10. Zebedeon yuqanakapa, Jacobompi, Juanampisa, wali sutjasipxarakïnwa, jupanakasti Pedrompi chika irnaqirinakänwa. Jesusa Simón Pedrox siwa: Jan asxaramti, jichhat uksaruxa jaqt'am, jaqkatxäta, sasaw säna. Jupanakaxa chawlla katupxän jakasiñataki. Ukat Pedro uñkjasaxa, ukatxa Pedro uñkatasaxa utjänwa mä amtäwi. Jichhat uksaruxa jaqi katxätaxa, sasaw säna Pedroruxa. Tatitun obrap jupax uñt'äna. Kunjams jupaxa ist'pachäna. Ukham ist'asaxa, Tatituxa, Tatituruxa arktawayxa. 11 ukhansti, ukatsti, quta thiyaruwa botenaka jaytawayasinxa, taqi kuna apanukusinwa Jesusampi sarnaqapxäna. Liyt'apxam jilanaka, ukatsti quta thiyaru botenak jaytawasinxa, taqi kuna apanukusinwa Jesusampi sarxapxäna. Pedrox kunjamsa arktäna. Taqi kuna apanukuwaytaynaxa. Walt'at chawllanak apataynaxa. Uka qullqipx päkaspas, qullqjamän uka chawllanakax. Uka aljapxäna, ukatxa taqi kuna alapxän manq'añatakixa. Ukatxa apanukuy barcopa, familiap, taqi kuna apanukuwasiwa, Tatit Jesusaru arktawayäna. Y ukhamsnax jichha uñjaraktwa. Walt'at jaqinakaw Tatituruw servisipki. Ukatxa evangelioxa nax parliristwa sapxiwa. Akar jutasa, maynixa ayuniwa. kuns maynix lura, Tatituru Dios pagari, yupaycharaki. Taqi kastatu, kunas uka chuymapan utjixa. Nayax wali sum sirta sapxiwa. Taqi chuymampiw nayax sarta. Pedros uka pachparakiw parlan. 12 discipulonakapamp ukhamaw utjan Pedro sata. Kunapachatixa Tatit Jesusar arkxarawayxatän ukasti, taqi kun apanukuwayatana Jesucristor arkxañataki. Jumanakax tijawapxasma trabajoma, Tatitur arkañatakixa, familiom apanukuwasmati. Ukatxa arkita saspa, janjamaki amuyatat jumanakaxa apanukupkasmati. Trabajom apanuka, esposom apanuka, utjawimsa apanuka, nar arktita, ukat arktasmati. Janiw facilakit ukax, Pedrosti kun luratay, jupax apanukuwasa arktan. Wali sumanak luratay, taqi kun apanukuwani, wali sumanak. Pedrox kuns lup'inxa. Yaqhipanakatx nayampi, nayax taqi kunx apanukuwayta san Pedroxa. Tatit Jesucristoruw nax arkaskta. Nayax luriristwa. Nax Tatitur sirviristwa. Nayax taqi kun lurirista Tatit Jesucristotaki. Ukham chuymanïnwa Pedroxa. Jupapachakiw confiyt'asïna. Y Tatit Jesusaxa yatichañ munäna. Uñkatän Pedrox kuna chuymanis uk yatxänwa. Nayaxa luriristwa, sirviristwa Tatituruxa, ukham chuymanïnwa. Nayaxa apanukuwaytwa trabajonakax, familiaxa, taqi kun apanukuwaytxa, ukat Tatiturux arktxa. Ukat Pedroru uñkatsaw si. Ukat siwa Tatitux. Tatitux yatichañ muni, kuns yatichañ munpachan. Janiw jumax sum, Pedro, janiw sum lurkätati sänwa. Pedrox entiendent janich, janiw jupax amuyt'askänti. Jupapachakiw katt'ayasïnxa. Taqi kun nayax apanukta sän. Iglesia taypinsti, yaqhipanakaxa. Nayax ukanak akanak lurtasi. Nayax Tatitur sirvtwa sapxiwa. Uka jani lurkiti nayax luriristwa inas sapxaraksta. Ukhamaw chuyman utjixa. Diosaxa yatichañ munistu. Mateo qillqata thaqt'asipxañäni. Mateo capítulo 26. 26:31. Ukat 26:31, Mateo. Ukatsti Jesusax jupanakarux sarakïnwa: Taqi jumanakaw jichha jayp'uxa nayatxa wali mayjt'ata uñjasipxäta, qillqatarakiwa: Jiwayäwa awatirinakaruxa, ovejanakarusti anatatatäniwa, sasa. Jumanakaxa wal mayjt'asipxäta sänwa. Ukatxa, ukapachaw Pedroxa Jesusarux akham säna: Taqpachanisa jupanakaxa jumatxa jaytanukupxätam ukhaxa, nayaxa janipuniw jaytanukkämati kunäkipan sasänwa. Pedro ukham sänxa. Janiw nayaxa jumaruxa apanukkämati sänwa. Pedroxa kuns lup'iskixa, kuns lup'iski. Ukat nayax luriristwa sänwa. Nayaxa imirismawa sasa. Jumanakax ukham lup'ipxaraktaxa, janiw nax k'ariskati, saptaw. Nayax lurawa, sas. Pedros uka pachparakiw lup'ïna. Ukataw nayax taqi kun apanukunwayta, jumar arkañataki. Kunapachatixa nax luririst janicha amuyatamatxa. Jumax lurasmat janicha. A ver, chuymama manqha uñant'asipumax yata, Pedro kipkakista. Utjsti. Aka iglesiar purt'anisinxa, Tatituxa ukham yaticht'añ muni. Pedro sasaw säna. Jumaxa pienstawa nax luriristwa sasina. Janiw lurkasmati sänwa. Jumaxa amuyt'asim säna. Jesusax sarakïnwa. Jesús ukapachaxa sänwa. Qhanakwa sisma. Jichha arumawa, jumaxa janir wallpa art'askipanwa, nayaruxa jan uñt'iri tuküta sänwa. Jesusaxa uñt'ayañ, yatichañ munäna. Jupapachaxa luriristwa sän. Jupax lup'ki uk janiw phuqkaspati. Jupapachakiw lup'ïna ukaxa. Pedrosti, janiw ukxa, jupax ukarux iyawsañ munkit, y Tatit Jesusti jupar yatichañ munänwa. Jichhayp'uxa, janiw wallpas art'kanit jumax kims kutiwa nayaruxa, janiw uñt'kiti sitätaxa sänwa. Ukat Pedroxa, ukarux iyawsant janicha. 35, liyt'apxañäni taqini. Arunakapx janicha uk munk, a ver, 35 liyt'apxañäni. Pedrosti sänwa, jumampi chika jiwañaxasa wakischinixa, janiw jan uñt'irixa tukkämati sänwa. Mayni discipulonakapax uka kipkarakiwa sapxäna. A veces ch'amapi phuqt'añaxa. Utjiwa jilanakax purt'anipxi, ist'iri jutapxi, parlakipasipxiwa, Biblia jist'artana, arunak tuqiwa yaticht'ataxa. Uka jumax amtäwimatixa phuqhäsätaxa, jumax aynacht'atawa. Janiw lurañ puedkätati, jumax Tatitur kutkatam jan lup'iwimarux luramti. Nayar lurt ukax wali askïniwa sasaw jupanakax amuyasipxi. Pedrosti ukhapachparakiw jupaxa, nax jiwawa, janiw nayax apanukkämatis. 35 qhanakxaysixa. Pedrosti sänwa, jumampi chika jiwañaxasa wakischinixa, janiw jan uñt'irix tukkämati sänwa. Pedrox ukham lup'ïnxa, nax phuqhiristwa sän. 69, pachpa, capítulo 6, ukanxa. Kunjamatsa jumanakatakixa. Uka, ukch'añkamasti Pedroxa uta anqäxana qunt'atäskarakïnwa, mä uywata tawaquxa jupar jak'achasisin sänwa, jumaxa Galileankir Jesusampi karakiyätasa, Pedrosti sänwa, ukhama uka tawaqux sän juparuxa. Jumas ukapachparakiwa. Ukatxa chiqak jupax arsu. Jesucristo jak'ankchinxaya. Mayampi, payampi. 73 ukansti, mä juk'amp wawxatxa, ukankirinakaxa, Pedroxa jak'achasisinxa sarakiwa, Chiqpachaniw jumaxa jupanakampi maynïsktaxa, parlatamasa qhanarakiwa. 74. Ukapachaw jupaxa juramento luräna, ukhamaraki maldicirakïna akham sasa: Janipuniw uka jaqirux uñt'kti sasa. Ukapachawa wallp'axa art'äna. May kutiwa janiwa sänu, pay kutis janiw uñt'kti san, kims kutisa maldicirakïnwa. Kimsïrinxa maldicïnwa, ukatxa wallpaxa art'änwa. Ukat wallpa art'än ukatxa, ist'änwa Pedroxa. Janira ist'kasaxa, kunsa jupax lup'ïnxa, janiw naqnïkati, janiw nayax jupar jan uñt'irix tukkati sänwa. Nayax chuymaxanxa ukham lup'txa. Nayaxa puedtwa, ukat jupax ist'i, gallo art'asipanxa, jupasti, Tatit Jesusaw situ, jumaxa, kims kutiw nayaruxa jan uñt'irix tukütaxa sänwa. Ukat Pedroxa ukhaki amu, khitits nayaxa sänwa. Khitits nayaxa sän. Luriristi janicha, jani puedkänti lurañxa. Ukatxa Pedrosti ukhakiwa amtasïna, Jesusaxa kunjämtix siskatayna ukata, janir wallpa art'kipanwa kimsa kuti nayaruxa jan uñt'irix tukutäta. Ukat mistsusaxa Pedrox wal jachäna. Nayax ukham jaqïtwa, nayax lup'iyät nax luriristwa sasinxa. Kuns jupaxa janiw puedkti, nayax lup'iyarakiyätwa. Nayax wawanakx yatichiristwa, nayax wawana utjäwix apnaqiristwa sasa amuyaptaxa. Ukham parlkasa, parlkasa, wawanakax jisk'aski, wawanakaxa ist'apxiwa awkir. Ist'iwa, wawaskchixay. Ukham nayaxa lup'iyäta. Nax wawaxarux yatichasist wali suma, ist'askituwa sasa. Nax ukham lup'iriyäta. Wali sum irptaskta sasa. Kunapachatix wawanakax jilsuwayxixa, jupanakax jach'ats arschi, ukatxa sistanwa, jan ist'asiñ munxapxit, wawanakax jiltqiw ukkhax. Kuns nax lup'iyätxa, nayax wali jach'at arsuxa, y jupanakasti ist'apxaniw. Ukat wawanakaxa wal sum ist'i. Ukatxa juk'amp juk'amp jilt'xapxi ukhasti, janichixa ist'asiñ munxapxiti, a veces ch'amaw ist'ayasiñaxa. Nayas ukapachpaskaraktu, nayax ukhamarakiyätpi, nayax lup'iyätwa, nayax irptäw suma wawanakaxaru. Wawitanakaxaru wali sum irptäxa. Esposaxamp casarastxa, ukham nax lup'iriyäta. Nayasti, wali suma esposoyäwa. Nax ukham lup'iyät, yanapt'äw, parlxayaw wali sumita, wali suma chachayäwa. Mä mara, pä mara, phisqa mara paskipixa, janichix ukhamäkxiti. Puedit janich, janiw ukax wakt'kiti. Mä aynacht'ata chachäxtan, wali ch'amawa, kuntix lup'ktan ukaxa. Janichix puedkti ch'amaw phuqhañaxa. Nayrasti, nayax lup'iriyät, nayax luräwa, nayaxa irpäwa, nayax suyt'äwa, lurkasa, estudiasa, ukham lup'iyätxa. Pedros ukapachparakiw lup'ïnxa. Nayax wali suma siervotwa sas. Nax suma discipulotwa, nax arkäwa, Tatituru ist'äwa, yatiqäwa, ukham Tatit Jesús ladopan sarnaqäna. Jesusasti yatichañ munän. Kuntix jumax amtktaxa, janiw uk phuqkätati. Janiw mä ch'amamax utjkit uk phuqhañatakixa sänwa. Ukhama mä gallox art'asinxa, uñist'ayxän amuyt'asxänxa. Kunapachatix iglesiar purt'antan ukkhaxa, facilak ay paltanxa, nayax iglesiar jutawa, puriniwa, sap, arunak ist'añataki sasina. Nax evangelio sirvixa sänwa. Ukham lup'i, ukham lup'i. Kawkhats ukax mistsuxa, jumapachakiwa katt'ayastaxa. Nax luräwa sasaw katt'ayastaxa. Tatituruxa uñtanwa, Tatit Jesusax Pedrorux uñtanwa. Tatit Jesusaxa yaticht'añ munäna Pedroruxa. Ukataw gallo tuqit juparux amuyt'ayäna. Chiqpachapiniwa, ukat Pedro jiwiti janicha ukham yatis. Kunsisa, nayat sitix wakischixa, nayax janiw juparux jan uñt'ir tukkäti. Ukat jiwañati wakt'achis jiwaw sänwa. Ukatxa jupaxa apanukuti, kunsisa, jiwañaxa wakt'achixa nax jiwawa. Jumaxa Tatit Jesusampi Nazaret Galileankirit, jupaxa escaptawaxiwa. Jupaxa janiw jiwañ munkänti. Chiqa Levítico 4 ukar kutt'axañäni. Kunapachatixa jucha luratapata amuyt'asini, ukapachasti mä k'umara qachu cabra ofrenda apanirakini siwa. Iglesiat purinisaxa kuns maynix lup'i, wali sum ofrendaxa, wali sum sirvixa, janiw k'ariskäti, ukhamaw maynix lup'i, janiw lunthataskarakiti sasina. Ukham amuyumpiw jutixa, kunapachatixa ukankxi, ukax janiw puedxiti phuqhaña. Janiw uk phuqt'añ puedxti sa amuyt'asi. Janiw suma chachäkiristi. Janiw suma awkïkiristsa. Janiw pastor, suma pastoräkiristsa. Amuythapisiwa. Janiw nayax jakawixsa apnaqañ puedkti, aynacht'anjamaspiwa. Jakawixax aynacht'aspawa, janiw puedkti napach apnaqasiña. Kunapachatix amuyt'asxi ukkhaxa, janiw puedkti. Janiw thaqtañxa puedti. Khitiri Diosaru, uka jaqix uka pachparaki nayax juch lurta. Janiw jichhaxa juchaxat q'umacht'asiñ puedti. Maldicionaw purinitani. Nayrux t'aqhisiñaw purinitani. Ukham chuyman utji. Mä ofrenda Jesucristowa. Ukat janiw puedkti nayax lura. Janiw napacha puedkti. Tatituw lurani. Iglesiax luraspati, ajak'acht'asiñapaw Tatit Jesusaru. Ukatawa jupaxa luraskani. Ukatxa jupa ukhaw luraskanixa. Nayax luräwa saskipï. Janiw puedkaniti ofrenda apaniñxa. Amuyt'aptat ukanakxa. Kunas kut utjaskixa, nayax phuqhäwa mandamientonak. Nayax ofrendawa. Nayax Tatiturux kusisiyäwa. Uka munaniwa luraña. Ukat iglesiar purt'asax kuns phuqhäwa sapxiwa. Ukatxa jichhürux k'aristu. Nayaxa ch'amacht'asiwa jan k'arisiñatak. Ukat arumat puririx k'arisxarakikiwa. Mayampiraki ukhamatsti sas. Juk'ampi ch'amacht'asi. Ukatxa nayaxa phuqhäwa, janipuni k'arisxät qharirux. Ukhamaw sapürus jaki. Mä uruxa Paraguay mark jakta, viajta. Ukat mä abuelitaw situ chino, situ, janiw nax chinokti, Coreankiritu, nax misionerotwa sistwa. Ukat iglesianw nax tantachasisaw parlapta. juchanïtat juma abuelita sasaw sistu, ukat khitirak jan juchanis, taqi juchanix, jumax alaxpach sarätati janich, nax alaxpacharuw saraxa siwpax. Juchanït saraktasa. Juchanïtat janich, kawkharu sara. Juchanïst uka kawkharu sarat, saw sista. Kawkharus sari jilatanaka. Jumanakax yatiptawa. Saskakïn jupax alayarus sara saskakïnwa. Alaxaruw sarax, alaxpacharuwa siwa. Jumax infiernoruw sarataxa, sataxa, colerasxakiwa. Mä wali 70 mara jilan warmixa. Ukamirak infiernoru sarasti, sasaw si. Nayax 50 maranakawa tantachasisktxa. Janiw may kutisa nax jan walix lurkti sasa. Aka qullqinakxa diezmoxa ukhar imta, ukat apta iglesiaru diezmo churantxa. Kunjamrak nayast sariristi infiernorusti sänwa. Ukat mayampsa parlaskaktwa. Juchanïtat chuymaman kawkharu saräta. Ukham nayax sista. Jani parlañ munkti, sarxa, sarxam situwa. Colerasaw sarawayxi. Jupaxa Tatiturux ukhampachaxa, Tatitur tantachasi, ukatxa alaxaruw saraxa, sapxiwa, iglesiar jutasax. Nayax luriristu. Nayaxa apnaqayiristu, utjawixsa, wawanaksa, jakawixsa, taqi kuna pued lur apnaqañxa si jupaxa. Jupatix uñt'aspaxa, kunsa apanini. Kunti ukanak uñt'an ukha apanukxanix. Ukha ofrendaxa apaninixa. Janir jupax amuyupar purt'kit arunakaxa. Qhip qhipasay jupaxa. Taqi kun yattanxa, taqi kunas facilakixaya. Janiw jumanakax amuyt'iriktati. Jumanakax juykhur tukutäptawa. Kuns lup'iptax. Nayax Tatiturux katt'asiristwa siwa. Nax uñt'irista juchanakata. Kunapachatix jumanakaxa yatiqapxät ukaxa, janiw jumanakaxa apnaqasiñ puedtat juma pachpaxa, ni cuerpoxsa puedt apnaqa, matrimonioxsa ukhamarak jani puedkt apnaqañxa. Nayaxa t'unjirista utjawixxa. Jaljtirista jaljti ukhamak parlxapxi. Kunsa apaninixa. Ofrenda apanini. Mä cabra apanini. Jesucristo ukata jutani thaqtiri. Ukhawa Tatituru iglesiar jak'achasisa. Na aka jaqixa juchararawa. Ukatxa apanitana mä ofrenda. Uka ofrendax kamachisa. Amparapa luqhatasaxa. Ukat jiwayi, ukatxa Jehová Dios juparu luqtxi uka juchanakat ofrenda. Ukatxa Tatit Jesusaxa uka q'umachawayxiwa. Kunats uka ofrenda. Kunapachatix jucha luratapata amuyasinixa, ukapachasti mä k'umara qachu cabra ofrenda apanirakini siwa. Jan kunana ust'atani k'umara siwa. Jiwasanakaxa, janiw Tatituxa nisitkiti. Taqi kunsa, janiw ukhamaxa apanksnati, ukata amuyt'asinxa, janiw puedkti, ukataw apanixa sasa. Uka ofrendax kunasa, jupaxa q'añunt janicha janiw kunanïkansa. Kunatsa jan Tatit Jesucristowa sapakiwa q'umachaspaxa. Jupakiraki irptaspaxa. Jupaw ukxa askicht'aspaxa. Uka ofrendaxa jan manchan apanim siwa. Ukanak parlasakiwa nayaxa tukt'ayañ munxta anchhita. Ukat kunapachatix maynix confiyt'asixa, y apanispa ukxa, ukham purkasax kamsisa, ukat amuyt'atanxaya, mä juchararaqix kunasa, jupax amuyt'asispa juchanïtap ukaxa, Pedroxa, janiw puedkänti amuyt'asiña. Confiasxän jupapachpa. Nayaxa, janiw juchar, nayaxa iskapt'xänwa Pedroxa, katjañ munapxän, iskapt'awaxän, asxarataynawa. Jilatanaka, jumanakaxa, uka amuyt'asipxañawa, kuna amuyt'äwi. Jumapachaxa katt'ayasisktaxa, ukaxa amuyt'asïtaxa, janiw jiwaspachpaxa amuyt'asiñ pued. Nayaxa, jupax sänwa, nayax aka kast jaqïtwa sänwa. Tatitu juparux irptaskäna. Aka jakawisanxa. Jiwasarux taqi, jiwasaxa Tatituwa yaticht'istaspa suma amuyt'asiña. Maynix wali sum sirvix siwa, pero jani puedkiti ch'anqta siwa. Janiwa sum lurkti, ukham amuyt'asiñamaxa. Kuns lurix amuyt'asiñasa, jiwasax jan Diosampix janiw kuns lurksnati. Levítico qillqatanpachana. Liyt'apxañäni. 13:13. Sacerdotexa uñjarakïnwa ukatsti uka usutixa taqpacha janchi q'ala chhaqtayanixa, sacerdotesti q'uma jaqïxtawa qhanañcharakini. Uka usuxa janq'u tukjatap layku, ukhamaraki jupasti q'umawa uñjasirakini, sarakiwa. Kunjams uka sacerdotix amuyt'pachani. Sacerdoteru irpkatapxi, sacerdotexa amuyt'iwa. Uka qhanawa llagaxa utji uka. Jumaxa leprosötawa sasawa si. Janiraw suyt'akiñäni, janiraw q'al aqantatäktat jumaxa si. Sacerdotesti uñjatarakiniwa, ukatsti uka usutixa taqpacha janchi q'ala chhaqtayatächixa, sacerdotesti q'uma jaqïtawa qhanañchxarakini. Uka usuxa janq'u tukjatapa layku. Ukhamaraki jupasti q'umawa uñjasirakini. Ukatxa uñjataniw cuerpopa, qhanaw llaganixa lepraxa. Ukataw qhanañchi, jumaxa lepra usunïtawa, jumax janiw waliktati, p'iqita kayukama. Taqpach cuerpo, llaga phuqhantatakiwa. Sacerdotexa, ukatxa Aaroniwa, arsuniwa kunsanisa. Ukak arstanxa. Amparapanxa llaganiwa. Sacerdote uñjasaxa, q'ala janq'uchiratakisa sasaw sani. Ukax leproso jaqiw, wali jaqiw, usun phuqhantataw. Aka hermanosti, ukat taqp'iqitkay ukhamawa, jupaxa q'ala janq'uchata. Ukatx kamsisa, jumax q'umaxtawa siwa. Kunjams q'umanix, kawkïris juk'amp suma q'umax. Mä amparakixay jupaxa janq'inichix. Taqp'iqitkay puntkamaxay janq'uchatächix. Jumatakix khitis juk'amp q'umax, jupaxa q'umaxa, juparux kunats juparux jumaw q'umätax sispachaxa. Iglesia taypins ukapachparakiwa, yaqhipanakax sapxi, faltaskitu, mä juk'itakiw faltxitu. Janiw taqpachäkti sapxi. Kuns, ukat muniwa, vueltata, sartasiña, juk'akiw falti, nayaxa janchiru tukuskta. Yaqha chiqasti na ajayurakïtwa. Ukat juk'ampi ajayur tukt'axät, janiw wali jaqïkti. Mä chiqax sumaskta, mä chiqax jani sumakti sapxiw. Ukat Diosax si, p'iqita, kay puntakamaxa, hasta jumax janq'in phuqhantatat. Wali thuksäxiw uka jaqix. Uka q'apiwa. Janq'iw wali mistuski. Tatitutak khitis juk'amp q'umaxa. Jupawa q'umax, jall ukham six Tatitu. Janiw wali jaqïktati siwa uka ampara janq'achitaw ukakix. Ukhamawa iglesianxa pasaski. Ukat juk'akiw, mä juk'itakiw, mä juk'itakiw sasa. Ukataw jupanakpach t'unjasipxi. Usuta. Jan waliki, wawanakasa. Kunjamas sañaspax, p'iqit kay puntakamaxa. Nayaxa, janq'achatat jani sirkti. Ukatxa, wali, jupasti, wali jank'akiwa. Jan ofrendax apanispaxa, q'umachayasiñatakixa. Jesucristoxa. Ukat leproso chikunsa, jupax muniw q'uma sartaña. Jesucristoxa khititix q'ala janq'achirantata ukaruxa, qullt'ataw uñjasxaspaxa. Ukakamawa urapxañäni. Dios Awkixa uñt'awapta Levítico capítulo 4 liyt'awapta. Israel markanxa juch lurapxatayna Jehová Dios contra. Ley tuqinxa jiwañapawa. Diosasti munarakiwa uka jucharararuxa. Jupaxa uñjiwa uka yatichäwi. Jupatix uñt'aspa kuna juchti lurki ukxa apaniniwa mä qachu cabra ofrendataki siwa. Ukatsti uka ofrendaxa jan kuna juchapa ukar apanukuwani. Ukatxa uka juchxa apaqt'xani uka ofrendaxa. Ukat uñjiwa, uka ofrenda tuqiwa, uka juchax jiwt'awayxi. Q'umachata, justo, perfecto tukt'awayani. Qullanäxaniwa. Jichhürunakanxa, walja iglesia taypinakanxa. Aun cuando arsktansa nayax Tatituru iyawst sasina, Tatitux jiwasan Awkisawa sistansa. Walt'ataniw jaqinakax sapxi ukhama, confiyt'asi jupanak pachparu amuyt'asisa. Janiw taqi kuns askicht'añ puydipkiti t'aqhisisipkakiwa. Pedror uñtata, Pedro juma laykux jiwawa sasaw säna. Ukatsti utjänxa jan walt'añanakaxa, ukax maldisxäna, uñisxäna, negasxäna, Jall ukhamarakiw jaqinakax iglesia taypin. Nayax arsuñaxax wakt'asiwa. Nayax sum lurañ munta, pero jani puedkti, yanapt'asista, tata. Matrimoniox taypina, wawanakaxa, jakäwixa. Taqi kuntix janiw ukax kunsna yatkti, na ch'inqtasiñ qaljamätwa, ukataw aka alwatana. Jumaruw Tatitu nayax munsma yanapt'asita sasin, jumay irpita, jumay ch'amañcht'ita, jumay wayt'ita, juma sapakiw taqi kuns lurasmaxa. Askicht'asma hogaraxa, matrimoniosa, ukhamaraki nan cuerpoxsa qullt'asitasma wawanaksa, jumaruw katt'ayasinsma. Dios Awki, Jesucriston sutiparu, Dios pagarsmawa.